media rokno. Ang omono sana naio, chini Narayan Debbarma bai je chini gothana wngmani abo tamoni bagwi wngkha hwnkha hwnkhe chini thanai 25 tarikh o je gothana wngmani abono twiwi a jaga o je TYTF ni GS chini sir Suraj Debbarma, bo tabuk chini chwngno solution khainani phaimani aboni sate sate bono je tabuk majra berwi tongnai rok. Ang abono sana muchungo, bo bai chwng kuno lenden kwrwi, bono ang sibi siniya, saibo manya, abo bono kuno majra ta berdi, bini kuno dos kwrwi, chwng tabuk aro chini dos wngkha hwnkhe ang bai chini Narayan Debbarma se chwng oro dos. Tai chini ADC haphangni bo kuno dos kwrwi, kuno chwng borok bai kuno lenden kwrwi, chini chaya hwnkha khe chini kwnwini se, oro kebo bai chwng, kebono chwng dos rwya, chini kwnwini se dos. Abono ang sana thango, tabuk chini sarno je majra berwi tongnai rok, abo hai khe majra ta berthung, chini se chaya, chwngno chini chaya no norok saimano, chwng admission khlai rimaya ni bagwi chini dos wngkha, chini bul, abono norok ano jotono no, jotoni thani no ang nakar sano, ano maaf khaidi, ang omo hai tai wngliya, ano je borok je twikha, ang aborokno ang tai kunu saya, sarno bo norok kebo tai majra rok ta berdi, majra hwnkhe chwng se oro chwng kwnwini bisingo. Ang chini chwrairokni guardian rokno ang obono nakar sano, borokni bwkhani mote je bwkha je chwrairokno pori rwna hwnwi je tubumani, ang borokno pori rwi mayani bagwi ang belai kheno dukho nango, ang belai kheno kapna muchungo. Ani nokni borokrokno ang aswk pori rwna hwnwi ang tubumani khlai maya. Ani dukh, ano maaf khaidi jotono. Tai ani, ang omo hai tai jibono omo hai rok ang samung tai khaya. Ang norokno jotono no khulumma, ano maaf khaidi. Ang omo hai borok hamya bai omo hai khe kubuljagwi ang thokokjakmani bagwi, ang hai omo hai khe thokokjak phano norok kebo phano omo hai khe rok ta thokokjak thung. Ang hai obo siyani bagwi ang omo hai khlaijak kha, ano maaf khaidi. Abono tini ang guardian rokno sana muchungo, tai joto tongnai rokno bo takhuk tei bukhuk chwrokno bo ang nakar sano, ang se siya omo hai khe thokokjak phano norok omo hai rok tangdi, ang bo tai omo hai rok tai wngliya, tai guardian rokno sana muchungo, ano nakardi, ang nongni chwrai rokno nongni bwkhani mote khai ang pori rwi maliyani bagwi ano maaf khaisidi, ano, tai tini omo hai kheno chwng guardian rokno chwng 29 tarikh o je rang kiphilwi rohornai, kagoj kiphilwi rohornai hinwi samani bisingo tini chwng borokno jotono kiphilwi rohorbaikha, tai rang rok rohorbaikha, kagoj bo rohorbaikha, borok chwngno mane tai kunu khlaiya, omo hai khe borok chwngno maaf khe kwlang thangkha. Mane nokno maaf khaikhe chwng tai nokno kunu khaiya, chini rang kiphilwi rohordi hinkhe chwng kiphilwi rohorbaikha.